Kæri rektor, rektor kennslu stjórnendur Háskóla Íslands og aðri gestir á þessu háskólaþingi. Takk fyrir að bjóða mér að kominga og tala áhrif gervigreindar í námu og kennslu. Fyrirlesturinn minn heitir Nemendur og gervigreind að undirbúa þá fyrir framtíðina. Og ég ætla að byrja á því að vísa í leiðbeiningar frá Háskóla Íslands þar sem hann talar að hann vilji leggja áherslu á að finna leiðir til að vinna með gervigreindina en að nemendur þurfa að hlusta á kennara. Og það er þess vegna sem við stöndum frammi fyrir því að það eru margvíslegar áskoranir kennara. Og eins og Hafsteinn Einarsson talaði hérna í fyrirlestrinum á undan, þá er sérst, aðgengið orðið svolítið mikið og við þurfum að velta í, eru kennarar tilbúnir til að nota gervigreind í kennslu? Hafa kennarar næga þekkingu til að nota hann í kennslu, aðstoða kennara, að kenna þeim, kenna nemendum að nota gervigreindina og svo framvegis. Og í grein hana, Tamar og Pálmagöta, þá tala þau að það séu kennara á félagsvísindasviði sem að finnist gervigreindin ekkit koma sér við meðan aðrir kennara kalla eftir fræðslu. Þannig að staða kennara er mjög mismunandi á þessu sviði. Og ef við vísum hérna eða tölum skoðum að leiðbeiningar frá stefnu Geðræða Háskóla Íslands, þá er notkun, þá segja þau, að nokkuð gervigreindar geti, sérst, ef kennari vill líka hann sér notuð, þá getur félur hann sér brota á reglum akademisk misferli og þýði einhver agavið og lög. Og þetta eru þau verkfæri sem að kennara hafa. Þau hafa hana Feedback Studio Simulator frá Turnitin og geta notað með Inspira, Teams og Canvas. Og þau greina þetta samsvörun í, við texta og það er það sem við þekkjum, við áður útgefin texta og nefndaríkerir. En einnig að þá getur við greint sem sagt hversu líkur á því hversu hátt hlutfall af texta sem skrifa með gervigreind. Og hérna sjáum við bara svona típist gervigreindina 19% eða samsvörunina. Hérna sjáum við niðri sjáum við hérna AI og ekkert skrifa inn í þetta og þetta því það að hún getur ekki lesið textan eða getur ekki vita hvort textan sé gervigreindartexti vegna þess að hann er á íslensku. Og hérna skoðum við á ensku og því sjáum við að 66%. Og það er að þetta er text á ensku og þetta mikla líkur á hans við skrifaður. Og spurningin er, getum við treystið þessi fornutalið með rétt mál þegar þau segja ákveðið hlutallið sem skrifa með risamálikani? Svar er já er hlutallið hátt, en nei er hlutallið lágt, en hlutallið er aldrei rétt. Ég hef prófað að setja 100% verkefnin og fæ bara út 40-60% eitthvað svo leis. En það er líklega ef hlutallið lágt að það umsýjar eða falskar jákvæða niðurstöður. Og það eru fleiri fóru til og ef kennara vilja fara þá leið eða á að fara þá leið að ekki að leifa gervigreind þá þarf þetta að finna hvaða fóru takt er að nota. En spurningin mín til ykkar, er það raunverulega það sem við viljum að leita uppi text að skrifa málíkunni eða viljum við kenna nemendum að skrifa akademiska texta með aðstoð gervigreindar? Og ef við viljum það, þá þurfum við að finna leiðir til að þjálfa kennara í kenna nemendum að skrifa og gaggrina og staðfesta og annað slíkt eins og maður að heimildi sér ræða og hvernig þú gerir grein fyrir þessari vinnu í tilvísunum að heimildaskrá. Og að lokum langar mig bara að spyrja, þetta er síðasta glæra mín, hvaða hæfni viljum við að nemendur okkar hafi þegar útskrifast frá Háskóla Íslands og við þurfum að vinna, finnst mér frá þeim punkti, og viljum við að þeir hafi hæfni til að vinna með mismandi verkfæri gervigreindar, kunna fara með þau, hafi þjálfun og geti greint áreiðanleika efnis og annað slíkt. Gerir þetta þau að betri starfskröftum, vilja fyrirtæki frekar ráða svona starfsmenn. Þannig að við þurfum að spyrja okkur þessara spurninga og ef svarið er já, þá þurfum við að finna leiðir til að einhvern veginn að innvikla þetta betur inn í kennsluna eins og annars sumi kennarar byrjar að gera til sem við heyrum bara henni fyrirlestri á eftir. Það sem að kennari segir frá því hvernig hann er að nýta sinni kennslu og nemandi segir frá því hvernig hún er að nýta þetta í sínu námi. Þannig að þetta er eitthvað sem ég virkilega þurfum hugsa og svo setti ég bara hérna aftast heimildinar og vísaði hérna hvaða skipanir ég gaf til að gera þetta. Og já. Þannig að bara að lokum, bara
hafið ánægju af að hlusta á næsta tvo fyrirlestra, ég er með einhverju því og svo mun ég hlusta á umræðan einhverju eftir og þykir leitt að geta ekki tekið þátt í þeim. Þannig bara góða skemmtun að tala um þetta virkilega áhugaverða þarfa málefni og já, takk.